Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale o pająkach, skorpionach i innych cudach. Kolejny meksykański ptasznik, skąd się wzięła jego nazwa i jeszcze z jakim innym bardzo podobnym ptasznikiem jest mylony i jakie są różnice. Zapraszam Was na opis gatunkowy ptasznika Brachypelma boemei, a zatem do oglądania. Pierw słów kilka o nazwie tego ptasznika. Jego nazwa naukowa to Brachypelma boemei. Nazwę Brachypelma tłumaczyłem już w filmie o Brachypelmie hamori. Jest to właśnie połączenie brachys, czyli krótki, i pelma, czyli noga, czyli po grece krótka noga. Natomiast boemei sugeruje nazwę odkrywcy tego pająka. Zgodnie z informacjami, które udało mi się znaleźć, nazywał on się K. boechme i to i w nazwie pająka w boemei sugeruje, że to jest po prostu ptasznik tego odkrywcy, czyli ptasznik tego boemea. Bo jeśli chodzi o tego, kto tego pająka opisał, to byli to w 1993 roku Schmidt i Klass. Natomiast w języku polskim ten ptasznik nazywa się kusonuszka, tak jak Brachypelma hamori nazywa się kusonuszka pomarańczo-kulanowa, to ta nazywa się kusonuszka czerwononoga. Ptasznik ten występuje w Meksyku, w stanie Guerrero w jego zachodniej części, w rejonie Sierra Madre del Sur. Region Sierra Madre del Sur to jest region nadmorski i granice występowania tego ptasznika w ramach tego regionu są takie, że wschodnią granicą są tereny na wschód od rzeki Balsas, dorzecza tej rzeki. Natomiast zachodnią granicę występowania tego ptasznika stanowi ta rzeka, właśnie rzeka Balsas. I są to jakoś mniej więcej regiony, gdzie zaczyna występować Brachypelma smithi, o której też mówiłem w poprzednim filmie o Brachypelmie hamori, dawnym filmie o Brachypelmie hamori. Granice występowania tego ptasznika wyznaczają także Ocean Pacyficzny, wybrzeże tego oceanu, a także właśnie góry Sierra Madre del Sur. Góry te stanowią północną granicę występowania tego ptasznika. Należy wskazać, iż ptasznik ten jest endemitem dla Meksyku, podobnie jak Brachypelma hamori. Swoją drogą to jest bardzo śmieszne, dziwne uczucie, jak pająk po nas chodzi, gdyż to tak lekko łaskocze, kłuje, nie swędzi, ale raczej kłuje. Ptasznik ten preferuje regiony suche, zamieszkuje głównie niziny przy Pacyfiku i jego naturalnym siedliskiem są suche, subtropikalne lasy. Pająk aktywny głównie nocą. Uciekła mi tu skubana. Jeśli chodzi o budowę terrarium dla tego ptasznika, to wystarczy terrarium klasyczne o podstawie 30 na 20 cm i wysokości 20 cm. Jako podłoże możemy wykorzystać właśnie torf, może on być wymieszany z piaskiem, możemy też użyć włókno kokosowe, czy też takie specjalistyczne podłoża dla ptaszników. Jeśli chodzi o wystrój, to możemy umieścić jakiś korzeń, czy taką połówkę od kokosa, która posłuży mu jako schronienie, ale to przede wszystkim już dotyczy pająków w większym terrarium. W takim małym, w którym póki go co trzymam, nie ma potrzeby budowania kryjówek. Swoją drogą, jak robiłem to terrarium dla skorpiona, tutaj macie link, i rozdrabniałem ten torf, zalewałem go, to wszyscy myśleli, że to jest mak, że makowca piecze. Podejrzewam, że dentysta by sobie na tym makowcu zarobił. Z racji, iż jest to pająk sucholubny, to nie trzeba go codziennie zraszać. Zraszamy tak raz na tydzień, aby w terrarium wilgotność wynosiła te 50-60 stopni. Właśnie teraz mu troszkę popryskam. Natomiast jeśli chodzi o temperaturę,
to temperatura powinna wynosić te 24-28 stopni, ale pająk radzi sobie także w warunkach domowych, w warunkach pokojowych. Mamy tutaj pająka na wolności, że tak powiem, ale mam pojemnik, żeby w razie co zareagować. Jeśli chodzi o obsługę tego pająka, to nie jest on agresywny, ale też nie jest spokojny jak pozostałe brachypelmy. Jest on raczej płochliwy. Zagrożony nie będzie atakował, raczej będzie uciekał. Ewentualnie tak jak pozostałe brachypelmy będzie wyczesywał włoski parzące. Co do jego jadu, to nie jest on silny dla człowieka, nie jest zabójczy, nie jest niebezpieczny. Może po prostu trochę boleć, może trochę wyjść opuchlizna. Jeśli byśmy byli uczuleni albo na coś chorzy, to po prostu zgłosimy się do lekarza. Jeśli chodzi o rozmnażanie tego pająka, to nie jest ono zbyt łatwe. Co do zasady, przed dopuszczeniem pająki te wymagają okresu zimowania. Należy też nakarmić oba osobniki, żeby nie doszło do agresji samicy wobec samca, chociaż to mimo wszystko jest rzadkość. Samica po 5 miesiącach od kopulacji wytwarza kokon, w którym w zależności od źródeł, z których korzystam, może być 400, 600, a nawet 1000 młodych pajączków. Młode trzymamy w kliszówce, potem jak podrosną w pojemniku na mocz lub na sos, karmimy je wylęgiem karaczana tureckiego. Młode osobniki są różowe z ciemną plamką na odwłoku. Koło trzeciej wylinki zaczynają się wybarwiać. Koło 5-6 wylinki już widać dość mocno ich zwyczajne dorosłe barwy. Młode osobniki lubią się zakopywać w podłożu, co zazwyczaj zanika potem w późniejszych stadiach. Jeśli pająk zamyka się w swojej norce, oznacza to, że zbliża się wylinka i po prostu nie należy pająka w tym czasie denerwować. Dymorfizm płciowy objawia się występowaniem bulbusów u samca na nogogłaszkach, których samica nie ma. Ponadto samce mają na przednich odnóżach haczyki kopulacyjne. Samiec dojrzewa po 2-3 latach, samica po 3-4. Pająk długowieczny. Samice żyją nawet do lat 20, samiec przeżywa rok, 2 lata po ostatniej wylince. Co do karmienia tych pająków, karmimy je oczywiście już w dorosłym stadium owadami karmowymi takimi jak drewnojady, mączniki, świerszcze czy karaczany. Teraz daję jej karaczana tureckiego. Na razie jest trochę zaniepokojona po wyjęciu, więc może go nie jeść, ale za chwilę na pewno się na niego skusi. Pająk ten niechętnie je myszy. Zresztą myszy jako takich pająkom się dawać nie powinno. Zdarzać mogą im się głodówki nie tylko podczas wylinki. Nie należy jednak się tym specjalnie martwić, gdyż ten pająk po prostu to do siebie ma. Wspominałem o tym zresztą w poprzednich filmach. Opis wyglądu zewnętrznego tego ptasznika połączę z wytłumaczeniem różnic w wyglądzie tego ptasznika i ptasznika z gatunku Apanophelma bicoloratum, gdyż jak wiadomo diabeł tkwi w szczegółach. A więc tutaj macie zdjęcie ptasznika czerwononogiego, a tutaj macie zdjęcia Apanophelmy i jak widzicie są naprawdę do siebie podobne. Na czym polegają różnice? Między innymi na zachowaniu. Brachypelma wyczesuje włoski parzące bardzo często, a Phanopelma robi to bardzo rzadko. Jeśli chodzi o rozmiar, oba ptaszniki też są bardzo podobne. Odwłoki Carapax brachypelmy ma 6-7 cm długości, a Phanopelmy jakoś 7-8 cm długości. Jeśli chodzi o ich średnicę wraz z rozstawem odnóży, to mają te 14-15 cm średnicy. Jeśli chodzi o ubarwienie obu gatunków tych ptaszników, to oba mają pomarańczową tarczkę Carapaxu, czarny odwłok, a jeśli chodzi o odnóża, to udo i stopa, czyli odpowiednio pierwszy i piąty segment odnóża jest czarny. Środkowe segmenty odnóży, czyli od 2 do 4 są koloru czerwonego, chociaż czerń też gdzieniegdzie prześwituje. A zatem gdzie jest różnica w umaszczeniu obu gatunków ptaszników? Na odwłoku włoski brachypelmy są krótkie i perłowe, a u Aphanopelmy
Włoski te są długie i pomarańczowe, a także odnóża brachypelmy są gęściej owłosione, a odnóża afanopelmy już tak gęsto owłosione nie są. Należy pamiętać, że brachypelma boemei jest gatunkiem chronionym na podstawie konwencji waszyngtońskiej, a także przepisów europejskich na jej podstawie ustanowionych. Kupując tego ptasznika musimy dostać od sprzedawcy takie oświadczenie o jego pochodzeniu, urodzeniu w niewoli. Ptasznika tego nie trzeba nigdzie rejestrować, gdyż jest to bezkręgowiec. Mimo iż ten ptasznik jest w załączniku B, rejestracji podlegają tylko kręgowce z wyjątkiem ryb. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam Was na kolejny odcinek, który już niebawem. Zostawcie proszę lajka, suba i komentarz, na pewno bardzo się przydadzą. Zapraszam Was także na mojego Instagrama, link znajdziecie w opisie. Do zobaczenia i cześć! A także odnóża brachypelmy są gęsto owłosione, Rudzik i odsuń się na chwilkę, a odnóża afanopelmy są rzadziej owłosione.